Seorang pemilik ladang kelapa sawit melangkah masuk ke bank dengan niat mengeluarkan wang tunai untuk membeli peralatan pertanian baharu. Ketua cawangan memandang pakaiannya yang kotor dan berbau tanah, lantas mengejeknya di khalayak ramai, malah menawarkan taruhan yang memalukan. Dia tidak pernah membayangkan bahwa lelaki pendiam itu menyimpan rahasia yang mampu menghancurkan kerjayanya dalam sekelip mata. Seterusnya, jerit teller dari kaunter. Pak Cik Hadi bangkit perlahan dari kerusi menunggu. Kasut bootnya yang berat meninggalkan kesan lumpur di atas lantai marmar yang berkilat seperti cermin. Songkok lama yang dipegangnya di tangan bergetar sedikit kerana gugup. Assalamualaikum, saya perlu mengeluarkan wang. Tunggu sebentar. Raka, ketua cawangan, mendekati meja perkhidmatan dengan langkah tegas. Sut mahalnya yang rapi memantulkan cahaya dingin dari siling. Dia menutup hidungnya secara berlebihan. Bau apa nih? 3 pelanggan menoleh dengan wajah jijik. Seorang wanita berkasut tumit tinggi berundur 2 langkah secara naluri. Maaf encik, saya datang terus dari ladang. Saya perlu. Dari ladang? Raka ketawa terbahak-bahak. Suaranya bergema di seluruh bank, memantul dari tiang-tiang. Kawan, kamu salah bank. Ini bukan koperasi peladang desa. Seorang lelaki bersut mengambil gambar Pak Cik Hadi dengan telepon bimbitnya sambil ketawa perlahan. Pelanggan lain berbisik di telinga istrinya. Kedua-duanya tertawa senyap. Pak Cik Hadi menarik nafas dalam-dalam, menggenggam songkoknya lebih kuat, merasakan jerami kasar di bawah jari jemarinya yang kasar. Saya ada akaun di sini. Saya cuma nak buat pengeluaran. Pengeluaran. Raka menoleh kepada rakan-rakannya mencari sokongan. Dia ketawa pendek dan tajam. Ini kelakar. Lihatlah pakaiannya dan beritahu berapa banyak yang dia ada dalam akaunnya. Dimas, penyelia, mendekat dengan rasa ingin tahu, menyilangkan tangan di dada dan tersenyum dengan sikap superiority yang jelas. Biar saya teka, sambung Raka tanpa belas kasihan. 1.000 ringgit, 500 ringgit. 4 pengawal keselamatan memerhatikan adegan dari pintu masuk, diam seperti patung. Tiada siapa yang campur tangan untuk menghentikan pertunjukan itu. Pak Cik Hadi membuka mulut untuk menjawab, tetapi Raka mengangkat tangan memotongnya dengan kasar. Kamu tahu tak, mari kita bertaruh. Kalau kamu benar-benar ada baki positif dalam akaun kamu, saya bagi 2 kali ganda dari apa yang kamu ada. Seluruh bank terdiam kaku. 8 orang kini memerhatikan adegan itu. 2 orang merakam secara terbuka dengan telepon bimbit mereka. Raka menunjuk dengan jari telunjuk ke arah pintu kaca otomatik. Cincin emasnya berkilau di bawah cahaya buatan. Tapi kalau kamu tak ada 1.000 ringgit sekalipun, kamu keluar dari sini sekarang dan jangan pernah kembali lagi. Pak Cik Hadi menekan songkoknya ke dada. Tangannya menjadi putih kerana kuatnya dia menggenggam pinggir songkok. Bagaimana lelaki itu boleh membuktikan bahwa dia bukan seperti yang mereka sangkakan? Jika penghinaan ini sudah membuatmu marah, langgan sekarang dan aktifkan loceng. Jangan lepaskan dendam epik yang akan membuatmu terpaku sehingga akhir yang mengejutkan. Songkok Pak Cik Hadi tergelincir dari jari jemarinya, jatuh ke lantai dengan bunyi kering dan menyedihkan. 45 tahun yang lalu, songkok yang sama, tanah merah subur yang sama melekat pada kain. Hadi berusia 25 tahun dan memegang geran tanah di tangannya. Ayahnya, Pak Mat, berada di sisinya di bawah beranda. Tanah ini milik kamu sekarang, nak. Ayah akan menjadikannya makmur. Ayah, saya janji, kamu tak perlu buktikan apa-apa kepada siapa. Seorang lelaki dinilai dari karakternya, bukan dari apa yang ada dalam poketnya. Hadi memeluk ayahnya. Matahari terbit di atas padang rumput yang masih kosong. Semuanya kelihatan mungkin di saat keemasan itu. 10 tahun kemudian, Hadi berada di bank yang sama, lebih muda, tetapi dengan pakaian kerja usang yang sama. Seorang pengurus berkaca mata melihat dokumennya dengan jelas merendahkan. Encik Hadi, Anda tidak mempunyai cagaran yang mencukupi. Saya ada ladang. Tanahnya bernilai 3 kali ganda pinjaman yang saya minta. Tanah pertanian tidak bernilai apa-apa di sini. Pengurus menutup file dengan kasar. Kembali apabila Anda mempunyai sesuatu yang konkret untuk ditawarkan. Hadi keluar dari bank itu dengan tangan kosong. Istrinya, Makcik Salma, menunggunya di truk pickup lama yang diletakkan di luar. Bagaimana? Mereka menolak? Kita coba di tempat lain ya. Hadi menggenggam stereng sehingga buku jari-jarinya sakit. Saya akan berjaya tanpa mereka. Dan apabila saya berjaya, saya tidak akan pernah lupa bagaimana mereka melayan orang seperti kita. 5 tahun yang lalu, Makcik Salma sakit terbaring di katilnya. Rambut kelabunya terurai di atas bantal putih. Hadi memegang tangannya yang rapuh seperti daun kering. Kamu berjaya melakukan semuanya sendiri, Hadi. Ladang sudah berkembang begitu besar. Itu kerana kamu,
Kamu selalu percaya saya. Boleh kamu janji satu perkara? Dia batuk lemah, menggenggam tangan suaminya dengan kekuatan terakhirnya. Jangan pernah berubah, jangan pernah pakai suit, jangan berpura-pura menjadi apa yang bukan diri kamu. Wang tidak mendefinisikan kamu. Saya janji sayangku, orang akan menghakimi kamu. Biarkan mereka. Suatu hari mereka akan belajar. Sebuah tangan di bahu Pak Cik Hadi menariknya dari ingatan. Dia berkedip, kembali ke masa kini. Pengawal keselamatan berdiri di sisinya dengan tangan terhulur untuk mengajaknya berdiri. Pengurus meminta Anda pergi. Pak Cik Hadi melihat songkoknya di lantai, lalu melihat Raka yang tertawa terbahak-bahak dengan dua pelanggan. Istrinya benar, orang menghakimi, tetapi mungkin hari ini adalah hari yang tepat untuk mengajarkan pelajaran yang Makcik Salmah bicarakan. Dia membongkok dan mengambil songkoknya, membersihkan debu dengan tenang, gerakan lambat dan bermaruah, memakainya kembali di kepala. Matanya bertemu dengan mata Raka, tiada kemarahan di tatapannya, hanya tekad yang dingin membeku. Pak Cik Hadi mendekati meja perkhidmatan marmar lagi, meletakkan dompetnya di atas permukaan dingin. Saya cuma nak buat pengeluaran. Saya ada dokumen saya. Raka menyilangkan tangan. Senyumnya tidak pernah sampai ke matanya. Dokumen? Anda yakin ada akaun di sini? Ya, saya ada akaun nomor 478.235. Dibuka tahun 1995. Pak Cik Hadi membuka dompet kulit lamanya. Jari jemarinya bergetar sedikit saat mencari kad ATM. Potongan kertas lama berjatuhan di atas meja. Resit yang menguning kerana masa. Sekeping gambar kecil Makcik Salmah. Raka mengambil salah satu resit dengan hujung jari, meliriknya dan ketawa kecil. Ini dari 1995, kawan. Ini sudah 30 tahun. Justru kerana itu, saya pelanggan lama. Selalu bayar semuanya tepat pada masa. Dimas, penyelia, mendekat sambil membetulkan tali leher merahnya. Ada masalah apa di sini, Raka? Bapak ni kata ada akaun, tapi lihatlah dalam keadaan apa dia datang. Kedua-duanya bertukar pandang penuh persekongkolan. Dimas menggelengkan kepala tidak setuju. Pak Cik Hadi akhirnya menemui kadnya, menyerahkannya kepada Raka. Ini kad saya. Raka mengambil kad itu antara jari telunjuk dan ibu jari, seolah-olah itu benda yang tercemar. Menggeseknya di pembaca komputer. Menunggu matanya terbuka luas untuk sepersekian saat yang hampir tidak terlihat, lalu kembali normal tertutup oleh arogansi biasanya. Memang benar ada akaun. Dia mengembalikan kad dengan menggesernya di atas meja. Tapi saya perlu mengesahkan beberapa perkara sebelum membenarkan sebarang transaksi. Mengesahkan saya cuma nak keluarkan Rm50.000. Rm50.000? Raka ketawa terbahak-bahak. 3 pelanggan menoleh dengan cepat. Encik. Dengan segala hormat, saya akan memerlukan bukti asal dana tersebut. Apa maksud Anda? Ini wang saya, protokol bank, akta anti penggubahan wang haram. Jumlah besar memerlukan dokumentasi tambahan. Pak Cik Hadi menarik nafas dalam-dalam. Cuba mempertahankan ketenangan yang mula runtuh. Dokumentasi apa? Penyata cukai 5 tahun terakhir, geran tanah, dokumen ladang yang Anda kata ada, bawa semua itu. Tiada siapa yang beritahu saya. Kalau begitu, saya tidak boleh mencairkan dana. Dimas melangkah maju, suaranya lembut tetapi menyembunyikan hujung keluli. Anda faham kedudukan kami kan? Dengan undang-undang penggubahan wang haram ini, kami perlu sangat berhati-hati. Pak Cik Hadi menutup mata sesaat. Apabila membukanya, suaranya lebih rendah, serak. Kalian melayan saya seperti ini hanya kerana pakaian saya, bukan begitu? Raka berbohong tanpa berkedip. Ini cuma prosedur standar. Standar? Lelaki bersut di sana dilayan dalam 5 menit tanpa sebarang pertanyaan. Dia pelanggan keutamaan. Saya pelanggan selama 30 tahun. Suara Pak Cik Hadi keluar lebih kuat dari yang dia niatkan. 4 orang menoleh. Seorang ibu tua berambut putih memandangnya dengan rasa tidak setuju yang mendalam. Seorang eksekutif muda senyap-senyap merakamnya dengan telepon bimbit. Raka membongkok di atas meja. Suaranya menjadi dingin. Dengar Pak Cik, saya tidak akan mengulang. Tanpa dokumen, tiada pengeluaran. Kalau tidak suka, Anda boleh menutup akaun dan pergi. Menutup akaun? Tepat. Bawa duit shilling Anda ke tempat lain. Pak Cik Hadi menggenggam kad di tangannya. Buku jari-jarinya menjadi putih, melihat sekeliling. Tiada siapa yang berniat membantunya. Semua mengelak tatapannya. Mungkin Dimas benar. Sepatutnya dia berpakaian lebih baik, memakai kemeja bersih. Makcik Salmah selalu kata bahwa pakaian tidak mendefinisikan sesiapa. Tetapi sekarang berdiri di sana dipandang seolah-olah sampah. Pak Cik Hadi mempersoalkan diri. Mungkin dia salah.
Mungkin dunia berfungsi berbeza dari yang dia sangka. Dia ingat kali pertama meminta pinjaman, penghinaan yang sama, tatapan merendahkan yang sama, bank yang sama. Malah, waktu itu dia bersumpah tidak akan pernah mengalami itu lagi, dan sekarang berlaku lagi. Bezanya adalah hari ini dia ada uang, banyak uang. Tetapi adakah penting kalau tiada siapa yang menganggapnya serius? Apa gunanya? Pak Cik Hadi menyimpan kad di dompetnya. Gerakannya perlahan, berat seperti timah. Baiklah, katanya perlahan. Saya akan mencari dokumen-dokumennya. Keputusan yang bagus. Raka sudah melihat pelanggan seterusnya. Kembali apabila semuanya lengkap. Pak Cik Hadi berpaling untuk keluar. Melangkah 3 langkah ke arah pintu, kakinya terseret di lantai yang berkilat. Bagaimana kalau dia menyerah saja? Dia boleh mengeluarkan uang di bank lain. Dia tidak perlu membuktikan apa-apa kepada orang-orang kosong itu. Tetapi suara Mak Cik Salmah bergema di kepalanya. Suatu hari mereka akan belajar. Pak Cik Hadi berhenti di tengah bank. Tangannya turun ke poketnya, merasakan telepon bimbitnya. Dia ada nomor Encik Azman, peguam kepercayaannya. Dia ada dokumen yang di-emailnya. Dia ada bukti semuanya. Persoalannya adalah adakah ini berbaloi? Dia melihat ke belakang. Raka ketawa dengan Dimas. Kedua-duanya meraihkan jenaka dalaman. Mungkin tentang dia. Pak Cik Hadi merasakan sesuatu berubah di dalam dadanya. Bukan kemarahan. Sesuatu yang lebih dalam. Itu adalah memori setiap kali dia dihakimi, setiap kali dia diberitahu bahwa dia tidak cukup baik, setiap pintu tertutup di wajahnya. Ini bukan lagi soal uang, ini soal semua orang seperti dia. Orang jujur yang bekerja keras dan dilayan seperti bukan sesiapa. Dia mengeluarkan telepon bimbit, membuka kunci skrin, mencari kenalan Encik Azman. Hari ini akan berbeza. Hari ini dia akan mengajarkan pelajaran bukan untuk dirinya sendiri, tetapi untuk Mak Cik Salmah, untuk ayahnya, untuk semua yang dipermalukan karena tidak sesuai dengan acuan. Jari jemarinya ragu di atas butang panggil. Kesempatan terakhir untuk berundur, untuk membiarkannya berlalu, untuk menjadi praktikal. Dia menekan butang hijau. "Hello Azman, saya perlukan bantuan awak. Ini mendesak." Pak Cik Hadi masih di telepon apabila Raka bangkit dari kerusinya, melintasi lobi dengan langkah lebar. "Hei, awak masih di sini?" Pak Cik Hadi menutup telepon, menyimpan telepon bimbitnya. "Saya sedang menunggu." "Menunggu apa?" "Saya kata kembali lain hari. Saya berubah pikiran. Saya akan membuat pengeluaran hari ini juga." Raka ketawa kering melihat sekeliling memastikan dia ada penonton. "Anda tidak faham. Tiada apa-apa akan berlaku tanpa dokumen. Saya tahu. Saya sedang mengurusnya dan bagaimana peguam saya sedang membawanya." Kata peguam menyebabkan sedetik kesunyian. Kemudian Raka meledak dalam tawa yang gemuruh. "Peguam? Orang ni ada peguam." Dia menoleh kepada Dimas. "Kamu dengar tuh?" Dimas tersenyum menggelengkan kepala. 3 pelanggan berhenti melihat telepon bimbit mereka. Seorang wanita berambut perang berbisik sesuatu kepada suaminya. "Biar saya faham," sambung Raka. "Kamu ada peguam tapi tak ada identiti yang sah? Macam mana tuh?" "Dia akan bawa semuanya." "Tentu, dan saya pemilik bank ini." Tawa tertahan bergema di lobi. 2 pengawal keselamatan bertukar pandang bosan. Tiada siapa yang bergerak untuk campur tangan. Pak Cik Hadi menarik nafas dalam-dalam, coba menjaga suaranya tetap tegas. "Saya cuma perlu tunggu setengah jam." "Setengah jam? Anda pikir ini ruang menunggu awam? Lihat sekeliling ada orang menunggu untuk dilayan. Orang yang benar-benar ada uang. Saya juga ada." "Ada? Kalau begitu tunjukkan." "Tunjukkan. Sekarang." Pak Cik Hadi membuka mulut menutupnya. Dia tidak ada cara untuk membuktikannya saat itu juga. Raka melihat keraguan dan menyerang. "Seperti yang saya sangka, Anda menipu." Dimas bergabung dengannya, suaranya lebih tenang, tetapi sama kejamnya. "Dengar, Pak Cik, Raka sudah terlalu sopan. Bank lain sudah memanggil pengawal keselamatan." "Kenapa? Saya tidak melakukan kesalahan. Anda membuat kekecohan. Lihat keadaan pakaian Anda, baunya pelanggan tidak selesa." Seorang ibu dengan beg berjenama mengangguk dengan semangat. Seorang lelaki dengan cermin mata hitam mengambil gambar Pak Cik Hadi sekali lagi. Tiada siapa yang membelanya. Pak Cik Hadi merasakan wajahnya terbakar. Tangannya menggigil, tetapi punggungnya tetap tegak. Raka melihat kaki tangan lain memerhati. Ini masanya untuk memberikan pertunjukan penuh. Ada yang kenal Pak Cik nih? Dia menaikkan suaranya secara teatrikal. Ada yang boleh sahkan bahwa dia ada uang? Kesunyian mutlak. Tiada siapa. Aneh sekali, Raka berjalan mengelilingi Pak Cik Hadi seperti pemangsa. Kerana pelanggan kaya semua orang kenal. Kita menyapa mereka di pintu, menawarkan kopi. Tapi Anda tidak pernah ada yang lihat.
Seorang teller berambut perang ketawa kecil tertahan. Rakannya di sebelah tersenyum. Dua pelajar praktikal di belakang bank mengikuti adegan dengan terpesona. Anda tahu kenapa tiada siapa yang kenal Anda? Raka berhenti tepat di hadapannya. Kerana Anda bukan pelanggan penting, mungkin ada akaun kecil dengan duit shilling yang ibu Anda buka untuk Anda 30 tahun lalu. Dimas melengkapkan ayat dan sekarang datang ke sini pura-pura nak keluarkan 50 ribu. 50 ribu dari mana dapat? Jual ladang? Tawa meningkat. 5 orang sekarang menonton secara terbuka. Telepon bimbit diangkat. Video sedang dirakam secara langsung. Pakcik Hadi mengepalkan tangan. Penghinaan membakar seperti api, tetapi dia harus bertahan. Encik Azman sedang dalam perjalanan. Kalian akan menyesal. Raka meniru hantu. Saya menggigil ketakutan. Petani ini akan saman saya dengan apa? Dengan jagung? Tawa yang menggelegak meletus. Malah pengawal keselamatan tersenyum di sebalik misai. Tetapi Pakcik Hadi melangkah maju. Suaranya keluar lebih kuat. Bergema. Saya sudah beri amaran kepada kalian. Saya ada akaun di sini selama 30 tahun, selalu menjadi pembayar yang baik, tidak pernah ada masalah. Dan kalian melayan saya seperti penjenayah hanya kerana pakaian? Seketika senyuman Raka goyah. Dimas bertukar pandang risau dengan seorang kaki tangan wanita. Mungkin mereka sudah keterlaluan. Pakcik Hadi meneruskan, suaranya semakin kuat. Kalian ada semuanya dalam sistem. Boleh lihat pergerakan saya. Boleh lihat bahwa saya tidak pernah gagal bayar. Lalu kenapa semua penghinaan ini? Dua pelanggan berhenti tertawa. Salah seorang daripadanya kelihatan tiba-tiba tidak selesa. Pengawal keselamatan yang lebih tua mengerutkan dahi. Selama 30 saat nampaknya Pakcik Hadi telah membalikkan keadaan bahwa akal sihat akan menang. Lalu Raka mengambil kawalan kembali. Anda mahu saya semak akaun Anda? Itu yang Anda mahu? Anda mahu saya tunjukkan kepada semua orang di sini berapa yang benar-benar Anda ada? Kalau perlu. Sempurna. Raka kembali ke komputer di belakang meja, menaip dengan kuat secara teatrikal. Skrin terpantul di cermin mata berjenamanya. Dia ketawa mengejek. Kalian tahu berapa yang ada di akaun yang sangat penting ini. Dia bercakap kepada penonton dadakan. Ada yang mahu meneka. 1.000 ringgit. Jerit seorang lelaki dari belakang. Kurang. Raka berseronok seperti tidak pernah sebelumnya. 2.000 ringgit. Cuba wanita berambut perang. Panas. Panas. Dimas masuk ke permainan kejam. 100 ringgit. Raka menggelengkan kepala, menciptakan ketegangan, lalu mengumumkan dengan penuh kemenangan. 800 ringgit. Bank meledak dalam tawa kolektif. Seseorang bertepuk tangan. 3 orang berkongsi momen itu di media sosial. 800 ringgit, ulang Raka dengan artikulasi yang jelas. Dan orang ini mahu mengeluarkan Rm50.000, mahu minta pinjaman dengan sejarah ini? Dengan muka itu, Pakcik Hadi menjadi putih seperti kertas. Tidak mungkin. Pasti ada kesilapan sistem. Semak lagi. Itu bukan akaun utama saya. Sekarang kita ada akaun utama. Berapa akaun yang kamu ada penipu? Saya tidak menipu. Tidak. Kalau begitu, di mana uangnya? Di mana peguamnya? Di mana bukti dari apa yang kamu kata? Pakcik Hadi tidak ada jawaban. Semuanya berjalan salah. Encik Azman sepatutnya sudah sampai. Penyata akaun sepatutnya menunjukkan jutaan ringgit. Ada yang salah dengan sistem komputer. Raka mendekat. Nafasnya berbau kopi kuat. Anda tahu apa masalah Anda? Anda lelaki kecil yang ingin kelihatan besar. Datang ke sini kotor, bau baja kandang dan fikir. Boleh menarik sesiapapun dengan cerita petani kaya Anda. Tapi kami melihat orang seperti Anda setiap hari. Pemimpi, pecundang, orang kalah. Setiap perkataan adalah tusukan. Pakcik Hadi merasa kakinya lemah. Sekarang keluar dari bank saya sebelum saya panggil polis kerana cubaan penipuan. Penipuan? Cuba mengeluarkan wang yang tidak Anda miliki itu jenayah. Saya tidak cuba. Pengawal keselamatan. 2 lelaki beruniform hitam mendekat. Masing-masing memegang lengan Pakcik Hadi. Tidak perlu, gumam Pakcik Hadi. Saya jalan sendiri. Tetapi mereka sudah mendorongnya ke pintu keluar. Pelanggan menyingkir seolah-olah dia ada penyakit berjangkit. Telepon bimbit menangkap setiap saat rasa malunya. Di ambang pintu, salah seorang pengawal keselamatan mengambil songkoknya yang jatuh lagi, melemparkannya ke jalan. Ambil barang-barang Anda dan jangan kembali. Pakcik Hadi keluar terhuyung-huyung. Pintu kaca otomatik tertutup di belakangnya. Melalui kaca dia melihat Raka meraihkan high five dengan Dimas. Tepuk tangan tawa. Seseorang meniru jalannya yang tempang. Dia sendirian di kaki 5, songkoknya di longkang, kereta-kereta lalu lalang dengan cepat. Orang-orang yang tergesa-gesa mengelaknya tanpa melihatnya. Tidak terlihat, kalah, dipermalukan. Tiada siapa yang peduli. Pakcik Hadi mengambil songkok dari tepi jalan, menepuk debu dan serpihan.
Tangannya masih menggigil tak terkawal. Melintasi jalan, menemui bangku besi di bawah pokok. Duduk dengan berat, menyandarkan siku di lutut, dan menyembunyikan wajah di antara telapak tangan yang kasar. 65 orang telah melihat adegan itu. Video-video pasti sudah beredar di internet. Anak-anak kenalannya akan melihatnya. Jiran tetangga akan bergosip. Seluruh bandar akan tahu bahwa Pak Cik Hadi diusir dari bank seperti gelandangan. Dia memikirkan Mak Cik Salma. Alhamdulillah, dia tidak hidup untuk melihat bencana ini. Rasa malu akan tak tertanggung baginya. Mungkin sudah tiba masanya menerima kenyataan. Dia sudah tua, 70 tahun. Untuk apa membuktikan sesuatu? Kepada siapa? Dia boleh pergi begitu saja, melupakan, mengeluarkan uang di bandar lain, dan selesai. Pak Cik Hadi mengeluarkan dompet dari poket belakang, membukanya. Gambar Mak Cik Salma ada di sana, dilindungi oleh plastik buram. Dia tersenyum dalam gambar itu. Itu hari ulang tahun ke-50-nya, 4 tahun sebelum pergi selamanya. Janji saya, kamu tidak akan pernah berubah, dia telah berkata. Dia tidak berubah, dia tetap menjadi lelaki sederhana yang sama. Dan lihat kemana janji itu membawanya. Jari jemarinya menyentuh benda lain di dompet. Sebuah kad nama yang terlipat, lama, pudar. Dia membukanya dengan hati-hati yang hampir religius. Encik Basri, pengarah wilayah Bank Gemilang. Pak Cik Hadi teringat saat dia menerima kad itu. Itu di lelongan lembu genetik tinggi 3 tahun lalu. Encik Basri berminat pada satu lot lembu jantan, tapi tidak tahu apa-apa tentang penternakan. Dia akan membayar 3 kali ganda nilai sebenar. Pak Cik Hadi memperingatkannya dengan hati-hati, menjelaskan tentang genetik, kesehatan ternakan, harga pasaran, menyelamatkan Encik Basri dari kerugian Rm200.000. Kalau perlu apa saja di bank, cari saya, kata Encik Basri sambil memberikan kad itu. Saya berhutang budi besar. Waktu itu Pak Cik Hadi menyimpannya karena sopan santun, tidak pernah membayangkan akan menggunakannya. Dia mengangkat pandangan ke bangunan bank yang megah. Raka mungkin masih di dalam sana meraikan. Dimas pasti sedang menceritakan kisahnya kepada pengurus lain dalam kumpulan sembang. Semua tertawa tentang petani bodoh. Kemarahan mula menggantikan rasa malu. Bukan kemarahan panas meledak-ledak, itu dingin, diperhitungkan, bertekad. Pak Cik Hadi mengambil telepon bimbitnya mencari kenalan Encik Azman. Ada 3 panggilan tak dijawab darinya. Dia menghubungi nomor itu. Pak Cik Hadi, di mana Anda? Saya sampai di bank, dan Anda tiada. Mereka mengusir saya. Apa maksudnya? Raka mempermalukan saya di depan semua orang. Dia memeriksa akaun saya dan kata hanya ada 800.000. Tidak mungkin. Akaun semasa ada lebih daripada 8 juta. Saya tahu, dia pasti melihat akaun yang salah atau berbohong dengan sengaja. Kesunyian di hujung sana. Lalu Encik Azman bercakap dengan suara keras dan profesional. Ini sudah keterlaluan. Penghinaan awam, pencemaran nama baik, diskriminasi. Kita ada kes yang kuat. Saya tak nak saman dia. Saya nak sesuatu yang lebih baik. Pak Cik Hadi menatap kad nama Encik Basri. Saya nak dia belajar pelajaran di depan orang yang sama, yang menertawakan saya. Bagaimana? Pak Cik Hadi menarik nafas dalam-dalam. Rancangan terbentuk dengan jelas di fikirannya. Saya akan hubungi pengarah wilayah. Dia berhutang budi pada saya. Saya akan minta mesyuarat. Mesyuarat untuk apa? Untuk menunjukkan penyata akaun saya, pelaburan saya, semuanya di depan Raka dan pengarah lain. Encik Azman diam seketika, lalu ketawa perlahan. Anda mau mendedahkannya di depan umum sama seperti dia mendedahkan Anda? Anda akan perlukan bukti, saksi, dokumentasi lengkap. Anda boleh uruskannya? Tentu saja. Tapi ada hal lain. Seorang pelajar praktikal mendekati saya apabila saya sampai di bank. Dia kata dia merakam semuanya. Dia mahu bersaksi. Harapan menyala di dada Pak Cik Hadi. Kecil tapi nyata. Kenapa dia mahu melakukan itu? Dia kata, dia sudah melihat Raka mempermalukan 3 orang bulan ini. Dia letih hanya melihat tanpa berbuat apa-apa. Pak Cik Hadi bangkit dari bangku, kakinya kukuh. Sekarang keputusan sudah diambil. Azman, saya perlukan awak melakukan 3 perkara. Pertama, kumpulkan semua penyata akaun saya dari 5 tahun terakhir. Kedua, sahkan dengan pelajar praktikal bahwa dia akan bersaksi. Ketiga, hantarkan nombornya. Saya ingin berterima kasih secara pribadi. Dan kamu mahu melakukan apa? Pak Cik Hadi melihat kad nama Encik Basri, lalu bangunan bank. Akhirnya pantulan dirinya di cermin tingkap kedai. Saya akan menelepon kawan lama, dan saya akan menjadwalkan mesyuarat yang akan mengubah segalanya. Ceritakan di komen dari bandar mana kamu menyaksikan ketidakadilan ini. Serius, saya membaca semuanya,
dan membalas dengan penuh kasih kepada yang berkomentar. Pak Cik Hadi menghubungi nombor Encik Basri. 3 nada, 4. Dia hampir menutup telepon. Hello Encik Basri, saya Hadi dari Lelongan Lembu. Hadi, tentu saja saya ingat. Bagaimana kabar? Saya perlukan bantuan. Anda kata kalau saya perlukan sesuatu. Katakan apa yang Anda perlukan. Pak Cik Hadi menarik nafas dalam-dalam, menceritakan semuanya. Penghinaan Raka, video-video, pengusiran. Encik Basri tetap diam di hujung sana. Kesunyian yang berat dan berbahaya. Dia melakukan itu di cawangan saya. Dia melakukannya di depan puluhan orang. Siapa pengurus itu? Raka. Encik Basri mencarut perlahan. Orang bodoh itu. Saya sudah menerima 3 aduan tentang dia tahun ini. Saya pikir dia sudah berubah. Dia tidak berubah. Pak Cik Hadi, maafkan saya. Ini sepatutnya tidak berlaku. Saya akan memecatnya hari ini juga. Tidak. Saya ingin melakukannya dengan cara berbeza. Saya ingin mesyuarat dengan semua pengurus esok kalau boleh. Encik Basri mengambil masa seketika untuk menjawab. Apabila bercakap, ada rasa hormat dalam suaranya. Anda ingin menentangnya secara terbuka sama seperti dia menentang Anda. Saya faham. Dan Anda ada bukti kejadian itu? Video, saksi, dan peguam saya sedang mengumpulkan semua dokumentasi keuangan. Dokumentasi, Pak Cik Hadi, boleh saya tanya berapa yang Anda ada dalam akaun? Saya lebih suka mendedahkannya di mesyuarat. Encik Basri ketawa. Tawa pendek dan serius. Baiklah, esok jam 10 pagi di bilik mesyuarat lembaga pengarah, saya akan mengumpulkan semua pengurus untuk latihan wajib. Raka tidak akan curiga apa-apa. Terima kasih, Encik Basri. Pak Cik Hadi, satu lagi. Anda yakin dengan ini? Ia akan berat untuknya dan untuk Anda. Pak Cik Hadi melihat bank dari seberang dataran. Saya yakin. Mari kita akhiri ini. 20 menit kemudian, Encik Azman tiba dengan kereta sedan hitam yang berkilat. Parkir di depan dataran, keluar dengan beg kulit berkualiti di bawah lengan. Berjaya. Encik Azman membuka bagnya. Penyata akaun lengkap, 5 tahun pergerakan, penyata cukai, geran tanah, semuanya dilegalisasi notari. Dia mengeluarkan helaian tertentu, menunjuk angka-angkanya. Ini akaun semasa Pak Cik Hadi. Baki semasa RM 8.420.349. Pak Cik Hadi mengambil helaian itu, melihat angka-angkanya. Walaupun sudah tahu melihatnya tercetak memberikan kesan berbeza dan pelaburan bon kerajaan, unit amanah, RM 1 juta lagi. Jumlah Anda mempunyai aset cair 26 juta rigo. RM 2 juta itu belum termasuk tanah. Kalau Anda jual ladang dengan mudah melampaui RM 40 juta. Pak Cik Hadi duduk lagi di bangku. Encik Azman duduk di sisinya. Kamu tahu apa yang paling membuat saya marah? Kata Encik Azman. Raka melihat akaun Anda. Dia melihat RM 8 juta. Dan walaupun begitu dia berbohong, kata Anda hanya ada RM 800. Berbohong atau benar-benar tidak kompeten. Mungkin dia melihat sub-akaun lama yang tidak aktif yang tidak Anda gunakan. Tapi seorang pengurus sepatutnya tahu cara memeriksa baki global. Kemarahan Pak Cik Hadi bertambah. Ini bukan kesilapan, ini murni jenayah. Berapa gajinya Raka? Seorang pengurus tahap itu sekitar RM 40.000 sebulan. Bersih. RM 40.000. Pak Cik Hadi menggelengkan kepala. Dia mempermalukan seorang lelaki yang mempunyai 500 kali gajinya setahun. Sebab itu dia harus belajar. Orang seperti itu tidak berubah tanpa akibat. Encik Azman mengeluarkan helaian lain dari bag. Ini kenyataan Dewi, pelajar praktikal. Dia menggambarkan semuanya dari jenaka tentang bau sampai pengusiran. Malah ada cap masa video yang diterbitkan. Video-video ada di internet. 3 daripadanya sudah menjadi viral. Komentarnya keras. Pak Cik Hadi tidak ingin tahu. Dia sudah cukup dipermalukan dan dia akan bersaksi di mesyuarat? Ya, tapi dia takut kehilangan latihan praktikalnya. Beritahu dia, saya akan melindungi pekerjaannya. Jamin itu dengan Encik Basri. Encik Azman mencatat. Baik, sekarang soal strategi. Bagaimana Anda ingin menjalankan mesyuarat? Pak Cik Hadi merenung. Harus mengejutkan. Tapi tanpa dendam, Macik Salmah tidak akan menginginkan balas dendam. Dia akan menginginkan keadilan. Pertama, Raka akan menafikan semuanya. Mereka selalu menafikan. Betul. Lalu kita tunjukkan video tanpa potongan. Semua. Dia akan coba memburukan kita. Kata itu disalah tafsirkan. Saat itu Dewi bersaksi mengesahkan setiap perincian. Dan kalau dia masih menafikan. Pak Cik Hadi tersenyum untuk pertama kalinya dalam berjam-jam, senyuman yang nyata, maka saya tunjukkan penyata akaun. Buktikan dia berbohong tentang akaun saya.
RM 800.000 lawan RM 8 juta. Encik Azman menampar pahanya. Sempurna. Dia akan menggantung diri dengan tali sendiri. Semakin dia menafikan, semakin buruk untuknya. Dan di akhir saya akan tanya adakah dia masih mahu memberikan saya 2 kali ganda. Kedua-duanya tertawa. Tawa pahit. Tetapi dengan rasa kemenangan yang dekat. Encik Azman menyimpan dokumen, menutup beg. Pak Cik Hadi, ada satu perkara yang harus saya tanya. Kenapa Anda tidak pernah menunjuk-nunjuk kekayaan? Dengan RM 8 juta, Anda boleh ada kereta sport, pakaian berjenama. Kenapa Anda terus hidup sederhana? Pak Cik Hadi melihat kasut bat kotornya. Ayah saya mengajarkan bahwa menunjuk-nunjuk adalah untuk orang yang harus membuktikan sesuatu. Saya tidak ada yang perlu dibuktikan. Saya ada Mak Cik Salmah, saya ada tanah, saya ada ketenangan. Dan sekarang saya perlu membuktikan bukan untuk saya, tapi untuk semua yang dihakimi berdasarkan penampilan. Setiap pekerja jujur yang masuk ke suatu tempat dan dilayan seperti sampah, Encik Azman meletakkan tangan di bahunya. Kalau begitu, mari kita hancurkan orang ini dengan berkelas. Telepon bimbit Encik Azman berbunyi. Dia menjawab, mendengar. Wajahnya menjadi gelap. Saya faham. Terima kasih sudah memberitahu. Menutup telepon melihat Pak Cik Hadi. Kita ada masalah. Apa? Raka tahu soal mesyuarat. Dia tidak tahu alasannya, tapi dia curiga. Dia menelepon Encik Basri minta menundanya. Kata dia ada janji esok. Encik Basri bersetuju? Tidak. Tapi Raka memaksa. Dia menekan. Pak Cik Hadi berdiri berjalan berputar-putar. Kalau Raka tidak datang, rancangan akan hancur. Saya perlukan dia di sana. Saya tahu Encik Basri akan menjadikan kehadiran wajib, tapi Raka boleh jadi defensif. Kalau begitu, kita harus membuatnya rileks. Membuatnya percaya ini bukan hal serius. Encik Azman berpikir sejenak. Bagaimana kalau saya telepon bank berpura-pura jadi pelanggan yang tertarik pelaburan besar, minta bicara khusus dengan Raka? Itu boleh berjaya. Buat dia besar kepala, buat dia percaya akan menutup perjanjian. Saya akan jadwalkan pertemuan tepat selepas latihan, jadi dia tidak akan absen. Pak Cik Hadi mengangguk. Lakukan sekarang. Encik Azman menelepon, memasang suara pengusaha penting. Halo, saya ingin bicara dengan pengurus Raka. Ya, saya tertarik menempatkan jumlah yang signifikan. Esok jam 11. Sempurna. Ya, tepat selepas latihan Anda. Terima kasih. Menutup telepon tersenyum. Selesai. Dia akan ada di sana. Dia sudah mengesahkan kehadirannya di latihan. Pak Cik Hadi menghembuskan nafas yang ditahannya. Semuanya siap kalau begitu. Hampir. Encik Azman menatap matanya. Pak Cik Hadi, kesempatan terakhir untuk berundur. Ini akan mengubah hidup Anda. Akan mendedahkan Anda. Semua orang akan tahu Anda jutawan. Saya tahu ketenangan akan berakhir. Orang akan minta uang. Mereka akan melayan Anda berbeza. Anda tidak akan boleh lagi tidak terlihat. Pak Cik Hadi melihat ke langit. Matahari terbenam oranye dan merah di atas bumbung-bumbung bandar. Mak Cik Salmah selalu kata satu perkara, bahwa ketenangan tanpa marwah bukan ketenangan. Itu cuma ketakutan. Dan Anda siap melepaskan ketakutan? Saya siap. Encik Azman menghulurkan tangan. Pak Cik Hadi menjabatnya erat. Kalau begitu, esok jam 10. Jam itu atau tidak sama sekali. Malam itu, Pak Cik Hadi hampir tidak tidur. Jam pagi sudah bangun, minum kopinya tanpa merasa, memakai seluar bersih, kemeja kotak-kotak yang disetrika, dan kasut boot kerja yang sama. Dia tidak akan mengubah siapa dirinya. Malah sekarang jam 8.30 pagi, Encik Azman tiba di ladang membawa 2 file tebal dan komputer riba. Saya bawa semuanya. Penyata akaun, kenyataan, resit, semuanya dilegalisasi. Mereka duduk di meja dapur, menyebarkan dokumen. Encik Azman membuka komputer dan menghubungkannya ke proyektor muda alih kecil. Mari kita latihan. Anda harus siap untuk pertanyaan apapun. Kita boleh mula. Encik Azman mengambil peranan Raka. Pak Cik Hadi, Anda mendakwa ada RM juta, tapi pakaian Anda tidak menunjukkannya. Bagaimana Anda menjelaskan itu? Kekayaan tidak diukur dari pakaian, diukur dari karakter dan kerja keras. Bagus. Dan kalau dia tanya dari mana uangnya? 50 tahun bekerja, peternakan, pertanian, pelaburan cerdas, sempurna. Sekarang apabila Anda menunjukkan penyata akaun, jangan tunjukkan arogansi, tegas tapi rendah hati. Faham? Mereka berlatih selama 2 jam. Setiap pertanyaan yang mungkin, setiap keberatan, setiap usaha memburukkan. Pak Cik Hadi menghafal angka-angka utama. Tahu persis apa yang harus dikatakan. Jam 9.15 pagi, Encik Azman menelpon Suri. Pelajar praktikal. Suri, kamu siap?
Saya siap, tapi saya gugup. Bagaimana kalau saya dipecat? Encik Basri menjamin itu tidak akan berlaku. Dia sendiri yang meminta kesaksian kamu. Ini selamat. Benar-benar kamu melakukan hal yang benar. Suri menarik nafas dalam-dalam di hujung telepon. Baik, saya akan ada di sana. Encik Azman menutup telepon melihat Pak Cik Hadi. Kita ada saksi, kita ada bukti, kita ada elemen kejutan. Semuanya siap. Pak Cik Hadi mengambil songkok lama yang sama yang dia pakai semalam. Kalau begitu, ayo pergi. Mereka keluar. Truk pikap lama Pak Cik Hadi menderu di jalan kerikil. Encik Azman mengikuti dengan sedannya. 2 kendaraan, 2 dunia, 1 tujuan. Jam 9.45 pagi mereka tiba di bank, parkir. Masih ada 15 menit, saya masuk duluan, kata Encik Azman. Anda tunggu isyarat saya. Faham? Encik Azman masuk. Pak Cik Hadi tetap di pikap, memandang bangunan dari tingkap. Jantungnya berdegup kencang. 10 menit kemudian telepon bimbitnya bergetar. Pesan dari Encik Azman. Masalah mendesak. Telepon. Pak Cik Hadi langsung menghubungi nomor itu. Ada apa? Raka tidak datang. Maksudnya? Dia telepon kata keracunan makanan, minta menunda mesyuarat. Dunia Pak Cik Hadi runtuh. Semua perancangan, semua bukti, semuanya sia-sia. Dan sekarang Encik Basri marah. Kata ini ketiga kalinya Raka absen mesyuarat penting. Tapi dia tidak boleh memaksa orang sakit untuk datang. Pak Cik Hadi memukul stereng dengan genggaman tangan. Kemarahan membakar. Dia melarikan diri. Dia tahu sesuatu akan berlaku. Mungkin, tapi kita tidak ada cara membuktikannya. Kesunyian. Pak Cik Hadi berpikir cepat. Pasti ada penyelesaian. Encik Azman, di mana Raka tinggal? Pak Cik Hadi, tidak, kita tidak akan pergi ke rumahnya. Saya tidak akan melakukan hal buruk. Saya hanya akan mengundangnya secara pribadi. Ini gila. Saya ada alamatnya. Encik Azman ragu menghela nafas berat. Saya ada. Saya dapat dari Suri. Tapi Pak Cik Hadi, hantarkan. Alamat tiba melalui pesan. Sebuah pangsapuri mewah. 20 menit dari sana. Pak Cik Hadi menyalakan enjin. Beritahu Encik Basri tahan mesyuarat setengah jam. Saya bawa Raka. Bagaimana Anda akan melakukannya? Lihat saja nanti. Pak Cik Hadi mempercepat. Truk pikap lama mendengung di lebuh raya. 15 menit kemudian, dia di Pangsapuri, pagar elektronik pengawal berseragam. Saya di sini untuk bertemu Raka, unit 804. Dia menunggu Anda? Tidak, tapi dia akan mau bertemu saya. Pengawal curiga. Melihat pikap, melihat Pak Cik Hadi mengangkat telepon. Encik Raka, ada Pak Cik di sini. Kata Anda akan mau bertemu dia. Pak Cik Hadi mendengar suara Raka melalui interkom kesal. Siapa nih? Pak Cik Hadi. Dia mendekati mikrofon, bercakap keras dan jelas. Hadi dari bank. Saya datang untuk mengambil 2 kali ganda yang kamu janjikan. Kesunyian di hujung sana, lalu bunyi klik. Pagar terbuka. Pak Cik Hadi masuk, naik lift ke tingkat 8, mengetuk pintu unit 804. Raka membuka, memakai jubah sutera, berwajah orang yang tidur nyenyak. Apa mahu Anda? Kamu janji beri saya 2 kali ganda kalau saya ada baki positif. Saya datang menagih. Pergi dari sini sebelum saya panggil polis. Panggil saja. Jadi kamu harus menjelaskan kenapa kamu absen mesyuarat penting dengan berpura-pura sakit. Raka pucat dengan jelas. Bagaimana Anda tahu soal mesyuarat? Semua orang tahu. Malah Encik Basri tidak senang. Dia yang menyuruh Anda ke sini? Tidak. Saya datang sendiri untuk memberimu kesempatan terakhir untuk hadir. Dengan bermarwah, Raka menutup pintu sedikit secara defensif. Saya tidak akan pergi. Kalau begitu, siapkan resume kamu karena selepas mesyuarat ini. Malah tanpa kamu, kerjaya kamu di bank itu berakhir. Pak Cik Hadi berpaling, mula berjalan di lorong, mengira detik dalam fikiran. 3, 2, 1, tunggu. Pak Cik Hadi berhenti, tidak berpaling, hanya menunggu. Kalau saya pergi, apa yang akan berlaku? Keadilan. Anda akan mempermalukan saya seperti saya mempermalukan Anda. Tidak, saya hanya akan menunjukkan kebenaran. Raka menarik nafas dalam-dalam. 5 saat, 10, 15, beri saya 15 menit untuk bersiap-siap. 10, pintu tertutup. Pak Cik Hadi menunggu di lorong. 8 menit kemudian, Raka keluar. Sut kelabu sempurna, tali leher biru, mata merah. Ayo pergi. Mereka masuk lift bersama dalam kesunyian, turun melintasi tempat letak kereta. Raka menuju kereta sedan peraknya. Saya ikut, kata Pak Cik Hadi. Jangan coba lari. Saya tidak akan lari. Dia tidak lari. 20 menit kemudian, kedua-dua kereta parkir di depan bank bersebelahan. Jam 10.15 pagi. Terlambat 15 menit, tapi mereka ada di sana. Encik Azman menunggu di pintu, melihat Pak Cik Hadi, melihat Raka. Matanya terbuka luas kerana terkejut.
Pak Cik Hadi melewatinya berbisik, "Sekarang masanya." Bilik mesyuarat mempunyai dinding kaca transparan. 8 pengurus duduk mengelilingi meja bujur. Encik Basri di hujung kepala. Raka masuk terakhir, duduk sejauh mungkin dari Pak Cik Hadi. "Selamat pagi semua," Encik Basri memulakan. "Terima kasih sudah datang. Hari ini kita harus membahas situasi yang sensitif." Dia menatap Raka. "Raka, semalam ada insiden di Cawangan. Seorang pelanggan mendakwa telah dipermalukan secara publik oleh kamu. Apa yang kamu katakan?" Raka menyesuaikan diri di kerusi, tersenyum. Kepercayaan diri nampaknya telah kembali ke wajahnya. "Encik Basri, dengan segala hormat, ini salah faham besar." "Salah faham?" "Ya, semalam saya melayan seorang pakcik yang masuk ke bank dalam keadaan tidak senonoh, pakaian kotor, bau menyengat, pelanggan lain mengadu, 2 pengurus mengangguk, seorang kaki tangan wanita berambut perang menggumam sesuatu sebagai tanda setuju." "Dan apa yang kamu lakukan?" tanya Encik Basri. "Saya mengikuti protokol, meminta dokumentasi karena pergerakan mencurigakan. Dia tidak ada, dia menjadi agresif. Saya harus memanggil pengawal keselamatan untuk menjaga ketentraman." "Agresif?" Pak Cik Hadi bercakap untuk pertama kalinya. Raka berpaling ke arahnya, tatapannya penuh penghinaan. "Ya, Anda menaikkan suara, menakutkan pelanggan, menolak keluar apabila kami minta dengan sopan. Itu tidak benar. Kata-kata saya lawan kata-kata Anda." Raka bercakap kepada Encik Basri. "Pengarah, dengan segala hormat, Pak Cik ini jelas tidak faham bagaimana institusi keuangan modern berfungsi. Dia ingin mengeluarkan Rm50.000, tapi ada kurang dari Rm1.000 dalam akaunnya. Apabila saya jelaskan dia perlu dokumentasi, dia mula mengarang cerita tentang menjadi petani kaya, ada jutaan ringgit, ada peguam." 3 pengurus ketawa perlahan. Dimas, penyelia, hadir mengangguk setuju. "Betul, Encik Basri. Saya ada di sana." Raka sopan, malah terlalu sabar. Saya bilang, Raka membuka tangan. "Bukan hanya saya. Beberapa kaki tangan menyaksikan kejadian itu. Pak Cik yang hadir di sini ini coba menuntut bank karena dilayan mengikut protokol keselamatan." Encik Basri melihat Pak Cik Hadi, tatapannya meminta kesabaran. "Pak Cik Hadi, adakah Anda ada bukti atas dakwaan Anda?" Sebelum Pak Cik Hadi dapat menjawab, Raka meneruskan, "Tentu saja tidak ada, karena itu tidak berlaku. Dengar, saya faham. Pak Cik ini merasa malu, tapi malu tidak sama dengan dipermalukan. Kalau saya menyinggung tanpa sengaja, saya minta maaf. Tapi bertindak profesional bukan jenayah." Dia bersandar di kerusi, menyilangkan kaki. Arogansi telah kembali sepenuhnya. "Sebenarnya, pengarah, saya pikir kita harus menuntut balik kerana pencemaran nama baik. Pak Cik ini mencoreng reputasi saya tanpa bukti." Pengurus lain bertukar pandang. Beberapa nampaknya setuju. Raka menjual versinya dengan baik. Jadi, Raka menyimpulkan dengan senyuman, "Kalau tidak ada bukti konkret, saya cadangkan tutup masalah ini di sini. Saya ada pelanggan penting menunggu jam 11. Encik Basri melihat Encik Azman memberi isyarat. Inilah saatnya menghancurkan arogansi itu. Encik Azman berdiri, menghubungkan komputer ke proyektor. Dinding putih menjadi hidup. "Bukti konkret? Kami ada beberapa." Dia menekan main. Skrin menunjukkan dalaman bank. Rakaman telepon bimbit. Sudut dari atas. Mungkin seseorang yang berdiri. Audionya jelas. Suara Raka bergema di ruangan. "Bau apa nih? Tawa. Kawan, kamu salah bank. Ini bukan koperasi peladang." Lebih banyak tawa. Pak Cik Hadi muncul di skrin meremas songkoknya. Raka berputar di sekelilingnya. "Kalau kamu benar-benar ada baki positif, saya bagi 2 kali ganda." Tawa sinis meletus dalam video. Pelanggan merakam. Raka menunjuk pintu. Bilik mesyuarat jatuh dalam kesunyian mutlak seperti kuburan. 5 menatap skrin, mulut ternganga, 2 melihat Raka, 1 melihat lantai. Video berlanjut menunjukkan Dimas bergabung dalam ejekan. Jenaka tentang baja kandang. Pemeriksaan akaun palsu, Rm100,0. Pengusiran brutal oleh pengawal keselamatan. Encik Azman menekan jeda. "Itu protokol keselamatan, Raka." Raka pucat seperti kanvas tapi masih coba membela diri. Video itu di luar konteks, tidak menunjukkan apa yang berlaku sebelumnya. Dia agresif duluan. Di luar konteks, Encik Azman tersenyum. "Kami ada video lengkap 32 menit. Mahu saya putar semuanya?" "Tidak, bukan begitu. Rakaman itu diedit." "Tidak diedit. Kami ada file asli dengan metadata, cap masa, semuanya." "Mahu juru teknik memverifikasinya sekarang?" Raka membuka mulut, menutupnya. Tangannya menggigil di atas meja yang dipernis. Encik Basri mencondongkan badan ke depan dengan mengancam. "Raka,
Dalam video kamu kata Pak Cik Hadi ada RM dalam akunnya. Kamu sahkan data itu. Saya sahkan. Ya. Dan ada RM800.00. Ada, boleh disemak dalam sistem. Encik Azman menekan butang lain. Sebuah spreadsheet muncul di skrin. Ini akaun semasa Pak Cik Hadi. Akaun 4.008.235. Boleh disahkan. Raka melihat mengangguk secara mekanikal. Sekarang lihat baki pada 7 Desember 2025. Skrin menunjukkan dalam karakter besar baki tersedia RM8,420,34789. Ruangan meletus dalam bisikan. Seorang pengurus wanita mengeluarkan "Ya Allah yang tertahan." Dimas memucat. RM 8 juta, ulang Encik Azman. Bukan RM 800.00, RM 8 juta. Raka menggelengkan kepala dengan panik. Itu tidak muncul semalam. Saya bersumpah sistem menunjukkan hal lain. Menunjukkan atau kamu sengaja berbohong? Saya tidak berbohong. Itu kesilapan sistem. Kesilapan sistem? Encik Basri mengambil komputernya, menaip dengan cepat, memutar skrin ke Raka. Saya melihatnya sekarang. Sistem berfungsi dengan sempurna, menunjukkan RM 8 juta dengan jelas. Bagaimana kamu boleh salah? Saya tidak tahu. Saya sedang ada hari buruk. Saya lihat dengan cepat. Pintu ruangan terbuka. Suri masuk. 22 tahun. Rambut diikat. Tangan menggigil. Dia melihat Encik Basri. Boleh kamu bicara, Suri? Dia menarik nafas dalam-dalam. Saya ada di sana semalam. Saya melihat semuanya. Raka berpaling ke arahnya. Matanya penuh kepanikan. Suri, kamu tidak perlu melakukan ini ya. Saya perlu. Suaranya menjadi lebih tegas. Kerana ini bukan pertama kalinya. Bukan pertama kalinya? Tanya Encik Basri. Tidak, pengarah. Bulan lalu Encik Raka mempermalukan seorang ibu tua. Kata seorang pesara tidak ada wang untuk pelaburan. Minggu lalu, ada seorang pemuda pendatang. Dia memanggil pengawal keselamatan malah sebelum melayannya dan kelmarin Pak Cik Hadi. Itu semua bohong. Raka berdiri dengan cepat. Dia mengarang semuanya kerana ingin merugikan saya. Suri mengeluarkan telepon bimbitnya menunjukkan skrin. Saya ada pesan dari kaki tangan lain. Semua mengeluh tentang perilakunya. Saya boleh meneruskannya ke HRD sekarang juga. Raka jatuh kembali ke kerusi. Sikap percaya dirinya runtuh seperti istana kad. Bahu merosot, tangan menutupi wajah. Saya cuma stres, tekanan target. Kalian tidak faham? Suaranya keluar pecah. Dia bukan lagi pengurus arogan, dia lelaki telanjang di hadapan rasa malunya. Ruangan tetap hening, kesunyian yang berat, mencekik. Tiada siapa yang berani bergerak. Encik Basri menutup mata, menarik nafas dalam-dalam. Apabila membukanya, ada kekecewaan mendalam di tatapannya. Tekanan target, dia mengulangi dengan suara rendah dan berbahaya. Kamu mempermalukan pelanggan kerana tekanan target. Pengurus wanita berambut perang menjauhkan kursinya dari Raka. Suara melengking di lantai memecah kesunyian. Dia menatapnya seolah-olah orang asing yang menjijikkan. Dimas. Penyelia yang ketawa, bersamanya pucat pasi. Tangannya menggigil di atas meja. Dia cuba bercakap. Encik Basri, saya tidak tahu ini begitu serius. Saya fikir ini cuma... Apa, Dimas? Encik Basri memotong. Seka, cuma penghinaan, cuma prasangka. Dimas menundukkan kepala, tidak menjawab. Seorang pengurus berjanggut kelabu menggelengkan kepala dengan jijik. Saya bekerja di sini 20 tahun. Tidak pernah melihat hal seperti ini. Pengurus lain yang lebih muda menatap Raka dengan penghinaan mutlak. Kawan, RM 8 juta. Kamu kehilangan pelanggan RM 8 juta kerana jadi orang bodoh. Bisikan mula meningkat, perlahan pada awalnya, lalu semakin keras. 5 perbualan serentak. Semua membincangkan Raka. Tiada siapa yang membelanya. Bagaimana dia boleh salah nilai sampai seperti itu? Dia tidak salah. Dia berbohong dengan terang-terangan. Kamu lihat videonya? Memalukan sekali. Bayangkan berapa banyak pelanggan lain yang dia layan seperti itu. Raka mengangkat kepala, melihat sekeliling, melihat wajah-wajah ketidaksetujuan, kemarahan, jijik, orang-orang yang bekerja dengannya, yang makan tengah hari dengannya, semua membelakanginya. Kawan-kawan, kalian tidak faham? Bukan seperti itu. Boleh saya jelaskan? Jelaskan apa? Pengurus wanita berambut perang bercakap. Semuanya ada di video. Kamu menertawakannya. Kamu membuat semua orang tertawa. Kamu memanggilnya penipu. Tapi saya tidak tahu. Tidak tahu? Encik Basri memukul meja dengan genggaman tangan. Semua terlonjak. Pekerjaan kamu adalah tahu, memverifikasi, melayan setiap pelanggan dengan hormat. Raka berdiri, kakinya menggigil. Encik Basri, tolong, ini 10 tahun di bank, 10 tahun. Ini tidak boleh berakhir kerana satu kesilapan. Satu kesilapan?
Suri kata ada case lain. Itu berlebihan. Salah faham. Seperti Pak Cik Hadi juga salah faham. Raka tidak ada jawaban. Dia melihat pintu, mengira jarak. Tubuhnya condong ke arah itu. Jangan fikir untuk keluar dari ruangan ini, Encik Basri memperingatkan. Tetapi Raka sudah bergerak, mengambil sutnya dari kerusi, melangkah 2 langkah ke arah pintu. Suri menghalang jalan. Minggir, pelajar praktikal. Tidak, kamu yang minggir. Dia tetap tidak bergerak. 2 pengurus berdiri di sampingnya. Lalu 1 lagi. 4 orang menghalang jalan keluar Raka. Dia terperangkap, dikepung, kalah. Kalian tidak boleh melakukan ini padaku. Dia berbisik. Saya ada hak. Saya akan menuntut bank kalian semua. Encik Basri berdiri berjalan sampai berhadapan muka dengan Raka. Kamu mau menuntut dengan dasar apa? Kami ada bukti, saksi, video. Kamu tidak ada apa-apa. Raka Cubakat terakhir yang putus asa. Dia berpaling ke Pak Cik Hadi. Kamu mau berapa? Armekius 0? Armekius 0? Saya bayar untuk melupakan semua ini. Ruangan membeku lagi. Pak Cik Hadi tetap duduk, tenang. Tangan bertumpu di atas meja. Menatap Raka untuk waktu yang lama. Saya mau berapa ya? Angka berapapun, cuma jangan lakukan ini pada saya. Pak Cik Hadi berdiri perlahan, mengambil songkok lama yang ada di kerusi sebelah, memakainya di kepala, berjalan sampai, saya ingin kamu belajar satu perkara. Apa? Bahwa uang tidak menjadikan kamu lebih baik daripada sesiapapun, dan kekurangan uang tidak menjadikan sesiapapun lebih teruk daripada kamu. Raka membuka mulut, tiada suara yang keluar. Saya datang ke sini semalam, sambung Pak Cik Hadi. Cuma untuk mengeluarkan uang. Saya harus membeli traktor, alat ganti, barang-barang untuk ladang. Saya tidak datang untuk membuat terkesan. Tidak datang untuk menunjuk-nunjuk. Saya datang untuk melakukan apa yang dilakukan pelanggan manapun. Suaranya tenang tapi kukuh seperti batu. Setiap perkataan dipilih dengan hati-hati. Kamu menghakimi saya dari pakaian, dari bau, dari penampilan. Kamu memutuskan siapa saya tanpa mengenal saya. Dan lebih teruk lagi kamu mempermalukan saya untuk hiburan. Saya sudah minta maaf. Kamu tidak minta maaf. Kamu menawarkan uang. Apa bezanya? Permintaan maaf memerlukan pengakuan kesalahan. Kamu coba membeli jalan keluar kamu. Encik Azman mendekat, membuka salah satu fail, mengeluarkan 3 helaian. Encik Basri, selain akaun semasa, Pak Cik Hadi ada pelaburan di bank ini, bon bernilai Rm 4 juta, unit amanah Rm 3 juta Rm, dan surat berharga negara Rm 5 juta Rm. Dia meletakkan helaian-helaian itu di atas meja satu persatu. Jumlah aset keuangan di institusi ini, Rm 20,420,347,89. Angka itu bergema di ruangan. Rm 20 juta rian, 20 juta rian. Raka terhuyung, berpegangan pada sandaran kerusi agar tidak jatuh. Rm 20 juta, ya, kata Pak Cik Hadi. 50 tahun bekerja, tidak pernah menghabiskan untuk hal-hal bodoh, tidak pernah menunjuk-nunjuk, menabung, pelaburan, dan memilih bank ini. Karena saya pikir boleh mempercayainya. Encik Basri menutupi wajah dengan tangan. Apabila menurunkannya, dia merah karena marah. Raka, kamu dipecat dengan alasan tanpa notis, tanpa pampasan. Ambil barang-barang kamu dan pergi sekarang. Tidak, tolong. Saya perlukan pekerjaan ini. Saya ada pinjaman perumahan, pangsapuri, kereta. Sepatutnya kamu memikirkan itu sebelumnya. Pengarah, saya mohon, anak-anak saya. Cukup. Suara Encik Basri menggelegar. Kamu tidak memikirkan anak-anak kamu. Apabila mempermalukan Pak Cik ini, kamu tidak memikirkan akibatnya. Apa yang kamu pikirkan? Ketawa, merasa superior. Raka ambruk jatuh berlutut ke lantai. Air mata mula mengalir di wajahnya. Maaf, saya benar-benar maaf. Pak Cik Hadi melihatnya dari atas. Tiada kesenangan dalam pemandangan itu. Tiada kegembiraan, hanya keletihan. Dimas, panggil Encik Basri. Kamu juga digantung kerja 15 hari tanpa gaji dan kamu akan mengikuti latihan etika wajib. Kalau ada satu aduan, satu saja, kamu akan menyusul Raka keluar pintu. Dimas mengangguk dengan panik, tidak berani protes. Adapun Anda, Pak Cik Hadi, Encik Basri berpaling. Atas nama bank, saya menyampaikan permintaan maaf saya. Permintaan maaf saya yang terdalam. Ini sepatutnya tidak pernah berlaku. Saya terima. Adakah Anda ingin mengekalkan akaun Anda bersama kami? Pak Cik Hadi melihat Raka di lantai, lalu pengurus lainnya, lalu Suri, lalu Encik Basri. Tidak, katanya perlahan. Saya akan pindahkan semuanya. Saya tidak boleh percaya lagi. Encik Basri menundukkan kepala. Saya faham, itu hak Anda. Pak Cik Hadi mengambil fail-failnya. Encik Azman membantunya. Mereka berjalan menuju pintu.
melewati Raka yang masih berlutut. Dia tidak mengangkat pandangan. Ruangan tetap hening. Dua pengawal keselamatan masuk, mengangkat Raka dengan paksa, mengawalnya keluar. Langkah-langkahnya yang terseret bergema di lorong. Pak Cik Hadi berhenti di ambang pintu, melihat ke belakang untuk terakhir kali. "Suri," panggilnya. "Terima kasih atas keberanianmu." Dia tersenyum melalui air matanya. Pak Cik Hadi keluar. Pintu tertutup di belakangnya. Baru kemudian dia menghembuskan nafas yang ditahannya. Sudah selesai. Pak Cik Hadi keluar dari ruangan dengan kaki yang terasa berat, tapi dadanya aneh, ringan, dan lelah di saat bersamaan. Lorong bank tampak lebih sunyi dari semalam. Tidak ada tawa, tidak ada komentar sarkastik, hanya langkah-langkah terukur dan tatapan menghindar. Encik Azman berjalan di sampingnya memegang erat file-file berisi dokumen. Keduanya melewati area perkhidmatan pelanggan. Beberapa kaki tangan yang semalam tertawa sekarang menatap intensif ke papan kekunci mereka. Seorang kaki tangan wanita mengangkat pandangan, membuka mulut seolah ingin mengatakan sesuatu, tapi mengurungkan niat, menundukkan kepala lagi di depan pintu kaca. Pak Cik Hadi berhenti, melihat ke belakang untuk terakhir kali, melihat Suri di kejauhan, berdiri dekat mesin ATM. Dia mengamatinya dengan ragu-ragu. Ketika menyadari dia melihatnya, dia mengangkat tangan dalam sapaan malu-malu. Pak Cik Hadi menjawab dengan anggukan singkat. Tidak ada kata-kata untuk momen itu, hanya rasa hormat. Di kaki 5, matahari tampak lebih terang. Dia melepas songkok sejenak dan membiarkan angin segar membelai wajahnya. Encik Azman tersenyum sinis. "Anda berjaya? Saya tidak tahu sama ada saya berjaya, Azman. Saya cuma tahu ini sudah selesai. Selesai untuk dia. Untuk Anda ini awal dari tahap baru." Pak Cik Hadi tidak menjawab. Berjalan ke pikapnya. Sebelum naik, dia memandang seluruh bangunan bank. Jendela-jendela cermin sekarang memantulkan sesuatu yang lain. Bukan lagi lelaki yang dipermalukan di kaki 5, tapi lelaki yang keluar dengan kepala tegak. Malam itu, Pak Cik Hadi pulang ke ladang, dengan perasaan bercampur aduk yang sukar dijelaskan. Truk pikap tuanya menderu di jalan kerikil yang familiar melewati barisan pokok kelapa sawit yang bergoyang ditiup angin petang. Ketika sampai di rumah utama, dia tidak langsung masuk. Dia duduk di beranda selama berjam-jam, memandang matahari terbenam yang mewarnai langit dengan gradasi oranye, merah jambu, dan ungu. Pikiran Pak Cik Hadi melayang ke Mak Cik Salmah. Dia membayangkan istrinya duduk di sampingnya seperti dulu, memegang tangan yang kasar kerana puluhan tahun. Bekerja di tanah, Mak Cik Salmah selalu kata bahawa keadilan akan datang pada waktunya, bahawa orang-orang yang sombong akan belajar pelajaran mereka sendiri. Dan hari ini untuk pertama kalinya, Pak Cik Hadi melihat kata-kata itu menjadi kenyataan. "Kamu benar, sayangku," bisiknya ke angin malam. Mereka akhirnya belajar. Dia mengeluarkan dompet kulit tuanya, membuka lipatan yang sudah usang, dan menatap foto Mak Cik Salmah yang tersenyum. Foto itu diambil di ulang tahun ke-50-nya, 4 tahun sebelum dia pergi selamanya. Dalam foto itu, Mak Cik Salmah mengenakan kebaya sederhana berwarna hijau toska, rambutnya yang mula beruban diikat rapi, dan senyumnya memancarkan kedamaian yang selalu membuat Pak Cik Hadi merasa tenang. "Saya tidak berubah," kata Pak Cik Hadi kepada foto itu. "Saya masih memakai kasut but yang sama, songkok yang sama, kemeja kotak-kotak yang sama. Saya tidak pernah berpura-pura menjadi orang lain. Dan hari ini saya membuktikan bahwa kita tidak perlu berubah untuk dihormati. Kita cuma perlu tetap jujur pada diri sendiri." Malam itu, untuk pertama kalinya dalam beberapa hari, Pak Cik Hadi tidur dengan nyenyak. Tidak ada mimpi buruk tentang tawa yang mengejek atau tatapan merendahkan. Hanya kegelapan yang damai dan hangat, seperti pelukan dari seseorang yang sangat dirindukan. 3 hari kemudian, di sebuah pangsa puri yang lebih kecil dari yang biasa dia tinggali dengan tirai separuh tertutup, Raka menatap pantulan dirinya sendiri di cermin bilik air. Janggut yang tumbuh berantakan, lingkaran hitam yang dalam di bawah mata, tali leher tergeletak di sudut lantai seperti ular mati. Telepon bimbitnya bergetar tanpa henti di meja ruang tamu. Pesan-pesan yang tidak dijawab, panggilan dari nomor-nomor tidak dikenal, notifikasi baru, video lain dengan namanya beredar, komentar lain yang mengatakan dia mendapat apa yang pantas. Raka menutup mata sesaat. Bank, jawatan, gaji, status, semuanya telah menguap dalam 1 hari. Dia menarik nafas dalam-dalam, berjalan ke jendela, dan menarik tirai. Di bawah di jalanan, kehidupan berjalan normal seperti biasa. Kereta, motor, orang-orang bekerja. Untuk pertama kalinya, dalam waktu lama dia tidak ada tempat untuk dituju. Dia teringat 10 tahun kerjanya di bank. Bagaimana dia bermula sebagai teller biasa,
bekerja keras, kerja lebih masa setiap malam, mengorbankan waktu bersama keluarga untuk mengejar promosi. Bagaimana dia naik pangkat satu persatu dari teller menjadi kaki tangan senior, lalu penyelia, dan akhirnya ketua cawangan. Dia pikir dia telah mencapai puncak. Dia pikir dia tidak boleh dijatuhkan. Tapi satu hari, satu keputusan bodoh, satu tindakan kejam dan semuanya hancur. Raka teringat wajah Pak Cik Hadi saat pertama kali masuk ke bank itu. Pak Cik tua dengan pakaian kerja yang kotor, songkok usang, kasut bat berlumpur. Raka langsung menilainya. Langsung memutuskan bahwa lelaki ini tidak layak dihormati. Langsung memutuskan bahwa lelaki ini adalah bahan jenaka. Betapa salahnya dia. Raka mengepalkan tangan dengan kuat sampai buku jarinya memutih. Dia tidak menyalahkan Pak Cik Hadi. Dia menyalahkan dirinya sendiri, kesombongannya, arogansinya, keyakinan bodohnya bahwa pakaian menentukan nilai seseorang. Telepon bimbitnya berdering lagi. Kali ini dia melihat nama di skrin. Istrinya, Ratna. Dia ragu sejenak lalu menjawab, "Halo Raka, kamu di mana? Anak-anak menanyakan kamu. Mereka melihat video di internet. Dina menangis di sekolah karena teman-temannya mengejeknya." Suara istrinya terdengar letih, marah, dan risau di saat bersamaan. "Saya di Pangsapuri lama yang dulu kita sewa sebelum pindah. Kenapa kamu tidak pulang? Saya tidak boleh menghadapi mereka sekarang. Ratna, saya tidak boleh melihat wajah anak-anak dengan rasa malu ini." Rasa malu. Suara Ratna meninggi. "Kamu sepatutnya memikirkan rasa malu sebelum mempermalukan orang tua itu di depan semua orang. Sekarang seluruh negara mengenal nama kamu, Raka. Seluruh negara tahu apa yang kamu lakukan." Raka tidak menjawab. Dia tahu istrinya benar. "Anak-anak kamu menanggung akibatnya," sambung Ratna. Suaranya mula pecah. Dina yang berumur 12 tahun dibuli di sekolah. Fakri yang berumur 8 tahun bertanya pada saya kenapa ayahnya jahat pada atuk-atuk. Bagaimana saya harus menjawab pertanyaan itu, Raka? Bagaimana? Saya tidak tahu. Kamu harus pulang. Kamu harus menghadapi ini. Bersembunyi tidak akan menyelesaikan apa-apa. Beri saya waktu, Ratna. Tolong beri saya waktu untuk berpikir. Kesunyian panjang di hujung telepon lalu helaan nafas berat. "Baik, tapi jangan terlalu lama. Anak-anak kamu memerlukan kamu. Walaupun kamu melakukan kesalahan besar, mereka tetap memerlukan ayah mereka." Ratna menutup telepon. Raka tetap memegang telepon bimbit di telinganya untuk beberapa saat, mendengar bunyi kosong dari sambungan yang terputus. Lalu dia melempar telepon bimbit ke sofa dan menangis. Untuk pertama kalinya sejak dia remaja, dia menangis dengan keras dengan tubuh menggigil dan nafas tersendat-sendat. Sementara itu, di beberapa kilometer dari sana, Pak Cik Hadi berjalan di antara alur-alur ladangnya. Bau tanah, rumput basah kerana pengairan, kehidupan nyata memenuhi udara. Dia merasa lebih di rumah di sana daripada di bilik mesyuarat manapun. Pokok-pokok kelapa sawit yang dia tanam 30 tahun lalu sekarang tinggi menjulang. Daun-daunnya bergoyang lembut, ditiup angin pagi. Pak Cik Hadi berhenti di dekat sebuah pokok yang dia tandai dengan cat merah. Pokok ini istimewa. Ini adalah pokok pertama yang dia dan Mak Cik Salmah tanam bersama ketika mereka baru menikah. Waktu itu mereka masih muda, penuh harapan, dan tidak ada apa-apa kecuali cinta dan tekad untuk membangun kehidupan bersama. 50 tahun, gumam Hadi sambil menyentuh batang pokok yang kasar. 50 tahun kerja keras, dan sekarang ladang ini bernilai puluhan juta ringgit. Tapi kamu tahu, sayangku, semua uang itu tidak ada artinya dibandingkan dengan kenangan saya bersamamu di bawah pokok ini. Dia mendengar suara pikap mendekati dari kejauhan. Encik Azman sudah menelepon sebelumnya mengatakan bahwa dia akan datang dengan beberapa dokumen yang perlu ditandatangani untuk proses pindah akaun ke bank baru. Pak Cik Hadi berjalan kembali ke rumah utama, meninggalkan pokok bersejarah itu dengan perasaan nostalgia yang hangat. Telepon bimbitnya berbunyi, nombor tidak dikenal lagi. "Hello Pak Cik Hadi, saya dari Bank Nasional. Kami ingin menjadwalkan pertemuan untuk mempresentasikan proposal pelaburan pribadi." Dia berterima kasih dengan sopan, menolak dan menutup telepon. Beberapa menit kemudian, telepon lain, bank lain, proposal lain, janji-janji kad eksklusif, ruang VIP, penasihat khusus. Pak Cik Hadi hanya tersenyum tipis, menutup satu persatu, tidak tergesa-gesa, tidak lagi ingin mendengar janji-janji kosong. Sejak video viral menyebar ke seluruh internet, Pak Cik Hadi telah menerima lebih dari 100 panggilan dari berbagai bank dan institusi keuangan. Semuanya ingin dia menjadi pelanggan mereka. Semuanya menjanjikan perlakuan istimewa, perkhidmatan premium, dan perhatian penuh. Ironis, fikir Pak Cik Hadi. Seminggu lalu tidak ada yang mahu melayannya. Sekarang semua orang berebut perhatiannya.
Tapi Pak Cik Hadi tidak tertarik dengan perlakuan istimewa. Yang dia inginkan hanyalah dihormati sebagai manusia. Bukan kerana uangnya, tapi kerana karakternya. Bukan kerana baki akaunnya, tapi kerana integritasnya. Encik Azman tiba tepat waktu seperti biasa. Kereta sedan hitamnya parkir di depan rumah utama, dan dia keluar dengan beg kulit di tangan. Wajahnya serius, tapi ada senyuman kecil di sudut bibirnya. Pak Cik Hadi, saya ada kabar. Kabar apa? Raka mengajukan rayuan atas pemecatannya. Dia mendakwa bahwa pemecatan tanpa pampasan melanggar akta buruh. Pak Cik Hadi menghela nafas. Biarkan dia mengajukan rayuan. Itu haknya. Anda tidak marah? Untuk apa marah? Azman, dia sudah kehilangan pekerjaannya, reputasinya, mungkin juga keluarganya. Apalagi yang harus saya ambil darinya. Encik Azman terdiam sejenak, terkesan dengan ketenangan kliennya. Selama bertahun-tahun menjadi peguam, dia jarang bertemu orang seperti Pak Cik Hadi. Orang yang mempunyai setiap alasan untuk menuntut balas dendam, tapi memilih untuk tidak melakukannya. Ada satu hal lagi, kata Encik Azman. Beberapa stesen televisi dan portal berita ingin mewawancarai Anda. Cerita Anda sudah menjadi viral nasional. Mereka menawarkan bayaran yang cukup besar untuk wawancara eksklusif. Pak Cik Hadi menggelengkan kepala tegas. Tidak, saya tidak ingin menjadi selebriti kerana dipermalukan. Saya tidak ingin cerita saya dijadikan hiburan. Yang berlaku sudah berlaku. Sekarang saya ingin kembali ke kehidupan normal saya. Anda yakin? Ini boleh menjadi kesempatan untuk menyebarkan pesan tentang tidak menghakimi orang dari penampilan. Pesan itu sudah tersebar, Azman. Video-video itu sudah ditonton jutaan orang. Mereka sudah melihat apa yang berlaku. Mereka sudah membuat kesimpulan sendiri. Saya tidak perlu menambahkan apa-apa lagi. Encik Azman mengangguk dengan hormat. Baiklah, kalau begitu mari kita selesaikan dokumen pindah akaun ini. Mereka duduk di meja makan yang sederhana, menyebarkan dokumen-dokumen di atas permukaan kayu yang sudah tua tapi terawat dengan baik. Pak Cik Hadi membaca setiap halaman dengan teliti, menandatangani di tempat yang diperlukan, dan mengajukan pertanyaan apabila ada yang tidak jelas. Bank baru nih, kata Pak Cik Hadi sambil menandatangani halaman terakhir. Bagaimana kamu memilihnya? Saya memilih Bank Rakyat Sejahtera. Mereka ada reputasi baik dalam melayan pelanggan dari berbagai latar belakang. Dan yang lebih penting, mereka ada program pemberdayaan petani dan pemilik ladang kecil. Saya pikir nilai-nilai mereka sejalan dengan Anda. Pak Cik Hadi tersenyum. Kedengarannya bagus. Terima kasih Azman. Sama-sama Pak Cik Hadi. Oh, satu hal lagi. Suri ingin bertemu dengan Anda. Dia ingin berterima kasih secara langsung. Suruh dia datang bila-bila masa. Pintu rumah saya selalu terbuka. Di bawah beranda rumah utama, Suri menyesuaikan beg galasnya di atas lutut. Dia datang ke ladang atas undangan Pak Cik Hadi dan Encik Azman. Tanpa seragam bank, dengan seluar jeans dan baju tee sederhana, dia terlihat jauh lebih muda daripada di bank. Kalian tidak harus melakukan ini, katanya sambil menatap sampul surat coklat di atas meja. Latihan praktikal itu berbaloi. Saya cuma melakukan apa yang benar, justru kerana itu, jawab Pak Cik Hadi. Orang yang melakukan hal yang benar tanpa mengharapkan balasan adalah orang yang langka. Encik Azman mendorong sampul surat ke arahnya. Beasiswa penuh, pengurusan atau undang-undang. Kamu pilih universiti terbaik, dan kalau kamu perlukan ada tempat latihan di pejabat saya. Mata Suri berkaca-kaca. Saya tidak tahu harus bilang apa. Kamu tidak harus bilang apa-apa, kata Pak Cik Hadi. Cuma belajar. Dan apabila kamu ada kuasa di tangan, ingat semalam. Ingat orang-orang yang masuk ke tempat manapun dengan takut dipermalukan. Suri mengangguk, menekan sampul surat ke dadanya. Air mata mengalir di pipinya, tapi dia tersenyum. Senyuman yang penuh harapan dan tekad. Pak Cik Hadi, kata Suri setelah menenangkan diri. Boleh saya bertanya sesuatu? Tentu saja. Bagaimana Anda boleh tetap tenang? Maksud saya selepas semua yang Raka lakukan kepada Anda, bagaimana Anda tidak meletup dengan kemarahan? Pak Cik Hadi terdiam sejenak, memikirkan pertanyaan itu dengan serius, lalu dia menjawab dengan suara yang lembut tapi penuh keyakinan. Kemarahan adalah api yang membakar diri sendiri, Suri. Kalau saya membiarkan kemarahan mengendalikan saya akan menjadi orang yang sama seperti Raka. Saya akan menghakimi orang lain, menyakiti orang lain, dan pada akhirnya menyakiti diri saya sendiri. Istri saya, Mak Cik Salma, selalu mengajarkan bahwa keadilan yang sejati tidak datang dari balas dendam. Keadilan datang dari kebenaran. Dan kebenaran itu sudah terungkap. Raka sudah menanggung konsekuensi dari perbuatannya. Apalagi yang harus saya ambil darinya? Suri menyerap kata-kata itu dengan penuh perhatian.
Dia merasa seperti sedang belajar pelajaran hidup yang lebih berharga daripada apapun yang diajarkan di universiti. Terima kasih, Pak Cik Hadi. Bukan hanya untuk beasiswa ini, tapi untuk pelajaran ini. Saya akan mengingatnya seumur hidup. Ingat juga satu hal lagi, tambah Pak Cik Hadi. Apabila kamu menjadi orang sukses nanti dan saya yakin kamu akan menjadi orang sukses, jangan pernah lupa dari mana kamu berasal. Jangan pernah lupa bagaimana rasanya menjadi orang kecil yang diabaikan. Gunakan kuasa kamu untuk mengangkat orang lain, bukan untuk menjatuhkan mereka. Suri mengangguk dengan serius. Saya janji, Pak Cik Hadi. Saya janji. Kemudian selepas Suri dan Enci Azman pergi, Pak Cik Hadi berjalan sendirian ke gudang tempat dia menyimpan alat pertanian. Sebuah traktor baru berkilau baru saja dihantar, bersinar di samping mesin lama yang hampir tidak berfungsi. Dia menjalankan tangan di atas badan traktor baru, merasakan logam dingin. Untuk sesaat dia berpikir bagaimana traktor ini adalah alasan awal dari semuanya. Dia cuma ingin membeli peralatan, cuma itu. Dan di jalan dia akhirnya membeli sesuatu yang jauh lebih mahal, yaitu rasa hormat. Pak Cik Hadi duduk di atas bangku kayu tua di sudut gudang, memandang traktor baru itu dengan tatapan menerawang. Dia teringat perjalanan panjang yang membawanya ke titik ini. 50 tahun kerja keras, 50 tahun bangun sebelum matahari terbit, dan tidur selepas matahari terbenam. 50 tahun mengolah tanah, menanam benih, menuai hasil, dan menabung setiap ringgit yang boleh ditabung. Ketika dia masih muda, banyak orang yang meragui dia. Jiran-jirannya bertanya mengapa dia tidak mencari pekerjaan di bandar seperti pemuda lain. Teman-temannya mengejeknya karena memilih menjadi petani di era modern. Malah beberapa anggota keluarganya menyarankan dia untuk menjual tanah warisan dan memulai usaha lain yang lebih terhormat. Tapi Pak Cik Hadi tetap pada pendiriannya. Dia percaya pada tanah yang diwariskan ayahnya. Dia percaya pada kerja keras dan kejujuran. Dan yang paling penting, dia percaya pada Mak Cik Salmah yang selalu menyokongnya di setiap langkah. Kita akan berjaya, Mak Cik Salmah selalu berkata ketika masa-masa sulit datang. Selama kita bersama, kita akan berjaya. Dan mereka memang berjaya. Ladang yang dulunya cuma beberapa hektar sekarang membentang luas sejauh mata memandang. Hasil tuaian yang dulunya cuma cukup untuk makan sekarang diekspor ke berbagai negara. Tabungan yang dulunya cuma beberapa ratus ringgit sekarang mencapai jutaan ringgit. Tapi di sepanjang perjalanan itu, Pak Cik Hadi tidak pernah berubah. Dia tetap memakai pakaian kerja yang sederhana. Dia tetap mengendarai pikap tua yang sama. Dia tetap tinggal di rumah yang sama yang dibangun ayahnya puluhan tahun lalu. Bukan karena dia tidak mampu membeli yang lebih baik, tapi karena dia tidak merasa perlu. Kemewahan adalah untuk orang yang perlu membuktikan sesuatu. Ayahnya Pak Mat pernah berkata, kita tidak perlu membuktikan apa-apa kepada sesiapapun. Kita tahu siapa kita. Kata-kata itu tertanam dalam di hati Pak Cik Hadi dan menjadi prinsip hidupnya. Beberapa minggu kemudian, Pak Cik Hadi masuk ke cawangan bank lain di bandar jiran. Kasut bat yang sama, songkok yang sama, kemeja yang sama seperti biasa. Di barisan, 3 orang di depan, 2 di belakang. Beberapa tatapan penasaran, tapi tidak ada yang agresif. Ketika gilirannya tiba, pengurus muda dengan sut biru tua mengangkat pandangan dari komputer. Selamat pagi Pak Cik, ada yang boleh saya bantu? Saya ingin pindahkan akaun saya ke sini. Pak Cik sudah jadi pelanggan di bank lain? Sudah 30 tahun. Pengurus mula menjelaskan perkhidmatan, tapi berhenti di tengah kalimat ketika melihat nama di borang. Hadi. Dia menelan ludah. Gambar-gambar dari video viral jelas melintas di pikirannya. Ada masalah? Tanya Pak Cik Hadi dengan tenang. Tidak Pak Cik, tidak ada masalah. Pengurus cepat-cepat menguasai diri. Saya cuma ingin memastikan bahwa Anda dilayan di sini dengan cara yang Anda layak dapatkan. Dengan hormat, Pak Cik Hadi mengamati wajah pemuda itu. Ada ketakutan di sana, tapi juga sesuatu yang berbeza. Semacam perhatian baru yang lahir dari cerita yang sudah mengelilingi internet. Kamu tidak perlu takut melakukan kesalahan dengan saya, kata Pak Cik Hadi. Cuma jangan layan saya berbeza, kalau suatu hari saya masuk ke sini dengan pakaian baru. Pengurus tersenyum malu. Janji, Pak Cik. Saya tidak akan menghakimi pelanggan manapun dari pakaiannya. Pak Cik Hadi menandatangani dokumen pindah akaun. Ketika berdiri untuk pergi, pengurus ikut berdiri. Boleh saya bertanya satu hal? Silakan. Dengan semua yang Anda alami, adakah Anda masih percaya pada bank? Pak Cik Hadi berpikir sedetik. Saya tidak percaya pada bangunan atau logo. Saya percaya pada orang-orang yang memilih untuk berbeza di dalamnya. Pengurus muda itu tertegun mendengar jawaban tersebut.
Ada kebijaksanaan dalam kata-kata sederhana itu yang membuatnya merasa kecil sekaligus terinspirasi. Di kaki 5 sudah di luar. Pak Cik Hadi memasang songkok kembali di kepala. Angin bertiup ringan, mengangkat sedikit pinggiran songkok. Untuk sesaat dia memikirkan Mak Cik Salmah, membayangkan senyumnya melihat semua ini. "Kamu pasti suka melihat ini, sayangku," gumamnya. Lalu dia melangkah 2 langkah, berhenti dan memandang bandar di hadapannya. Kereta, kedai, orang-orang yang tergesa-gesa. Dunia masih sama, tapi dia bukan lagi lelaki yang menerima untuk menundukkan kepala. Hari itu ketika pulang ke ladang dan duduk di bawah beranda dengan kopi panas di antara telapak tangan, dia merasakan ketenangan yang berbeza. Bukan kedamaian orang yang bersembunyi, tapi kedamaian orang yang menghadapi badai dan tetap berdiri. Matahari mula terbenam di ufuk barat, mewarnai langit dengan warna-warna yang indah. Pak Cik Hadi menyeruput kopinya perlahan, menikmati setiap tegukan. Di kejauhan, burung-burung terbang pulang ke sarang mereka, membentuk formasi yang berubah-ubah di langit senja. Pak Cik Hadi tersenyum. Untuk pertama kalinya dalam waktu yang sangat lama, dia merasa benar-benar damai. Bukan kerana dia telah membalas dendam, bukan kerana dia telah menghancurkan musuhnya, tapi kerana dia telah membuktikan kepada dirinya sendiri dan kepada dunia bahwa nilai seseorang tidak ditentukan oleh pakaian yang dikenakannya atau kereta yang dipandunya. Nilai seseorang ditentukan oleh karakternya, oleh integritasnya, oleh cara dia melayan orang lain, terutama mereka yang tidak boleh memberikan apa-apa sebagai balasan. Dan Pak Cik Hadi tahu bahwa dia telah lulus ujian itu. Sekarang tarik nafas dalam-dalam dan fikirkan berapa kali seseorang memandang kamu dari atas ke bawah dan memutuskan siapa kamu tanpa mengetahui nama kamu. Berapa banyak pintu yang tertutup hanya kerana pakaian kamu, kerana cara sederhana kamu, kerana tempat asal kamu. Kisah Pak Cik Hadi mungkin cuma fiction, tapi kamu tahu bahwa di luar sana ini berlaku setiap hari. Di bank-bank, di kedai-kedai, di syarikat-syarikat, di sekolah-sekolah, orang dinilai dari jam tangan di pergelangan, dari kereta di garaj, dari minyak wangi yang dipakai, dan bukan dari karakter yang dibawa di dalam. Jika kamu pernah dihakimi dari penampilan atau mengenal seseorang yang mengalami hal seperti itu, tulis di sini di komentar 1 perkataan saja. Ya, cuma itu. Yaitu bukan cuma komentar, itu adalah jeritan diam yang berkata, "Saya merasakan ini di kulit saya sendiri." Ini adalah cara untuk menunjukkan bahwa cerita ini bukan cuma milik Pak Cik Hadi. Ini milik kamu, milik ribuan orang. Dan jika cerita ini menyentuh kamu, jika di suatu momen kamu merasakan kemarahan atau kelegaan ketika kebenaran terungkap, maka kamu perlu menyebarkannya kepada lebih banyak orang. Bagikan video ini dengan seseorang yang selalu diremehkan, dengan saudara sederhana yang bekerja keras dan tidak ada yang melihat, dengan teman yang dipermalukan di kedai, di tempat kerja, di wawancara. Biarkan cerita ini menjadi pelukan bagi mereka yang merasa tidak berharga, kerana tidak ada yang melihat apa yang ada di dalam. Dan jika kamu suka cerita seperti ini, tentang keadilan yang tak terduga, tentang orang sederhana yang membungkam mereka yang merasa lebih baik, ini masanya untuk bergabung dengan mereka yang percaya pada hal itu. Langgan saluran ini. Di sini setiap video adalah kehidupan baru, perjuangan baru, twist yang boleh berlaku kepada sesiapa saja dari kita, cerita-cerita orang biasa yang menghadapi penghinaan, twist yang tidak ada yang mengharapkan, dan akhir yang meninggalkan simpulan di kerongkong atau senyuman lega. Aktifkan loceng agar tidak ketinggalan cerita-cerita berikutnya, kerana hari ini giliran Pak Cik Hadi. Esok boleh jadi cerita seseorang yang jauh lebih mirip dengan kamu daripada yang kamu bayangkan. Tulis ya di komentar. Bagikan video ini dan langgan sekarang. Dan ingat satu hal sebelum pergi. Jangan pernah menghakimi baki seseorang dari pakaian yang dikenakannya.